Minicas Alzira Fútbol Sala. Información da por Diputación de Jaén. Diputación de Jaén, patrocinador principal. Termina el partido con el resultado de Jaén.